Jo, an do wiere mer erëm bei Let's Play South Park, The Stick of Truth. Bei der leschte Kéier hu mer nach e weideren, eng weider Fäegkeet geléiert, an zwar d'Furzgranate. Da weisen ech iech déi mol eng Kéier. Kënnt een déi an voll an d'Gesiit schmäissen hei. Wéi, schmäiss se an d'Gesiit? Genau. Bon, an ech géing soen, mir verléiere keng Zäit an da maache mer ons mol direkt op de Wee bei de Barde. Sinn mol gespannt. Mee déi Waff do, wéi ass déi? Muss ech mol kucken als éischt. Wat hunn ech vu Suen? 39 Dollar. Hele Keule der Heilung. Déi ass zwar méi staark. Also huele mer déi. Hei ass Füg 3, Füg 3 Rüstung an 50 Prozent mehr Waffenschaden. Rüstung des Kämpfers, ok. Abwehrstufen des Kämpfers, wat hu mer hei nach? Axt, oh Gott am Himmel, Ii, Goldschopf, oh Gott, dat gesäit mega witzeg ok. Nee, ech menge mir bleiwen do dobäi, dat ass ëmmer gutt. Brëller brauche mer keng. Ah, do gesäit och géi aus. Ah, do. Do gesäit cool aus. Ech ginn soen emol déi. Dat gesäit aus wéi wann ech esou richtegen halen Typ wier. Sou mir kucken emol wat hien nach hei huet fir Waffen. Nee dat hu mer d'lescht scho gemaach nee? Jo dat hu mer d'lescht scho gemaach. Zerschmetternde Keule. Hammer des Noobs. 3 a Ech menge mol déi dote mol mat. Good choice. Sou. Kucke mer ons déi mol direkt un hei. Inventar. Zerschmetternde Keule. Ech géing soen, huele mer ons déi. An da kucke mer, jo hei hu mer déi Stickeren do. Peter, oh dat do war ech, jo ok. Hu mer do fügt perfekten Angriff en plus mit 10 Prozent Schaden hinzu. Ech géing soen, hu mer deen doten drop. Kann ech eigentlech och op meng Kleeder drop man? Dat weess ech zwar elo net. Änneren, ah dach. Kaugummi, du erhältst, du heilst jede Runde im Kampf um 5 TP. Ein MP. Ok, hu mer do. Ah, ech kann op all Kleedungsstéck eppes setzen. Ok. An do kann man och eppes drop maachen. Sou. Ok, ech sinn op eemol elo mol gutt ausgerüst. Da maache mer ons elo mol op de Wee bei de Barde. Vergiss nicht den Ok, There et it geet scho is. lass. The Inn of the Giggling Donkey. Paladin, are you Ok. sure the bard is hiding out in there? That's what Twitter says. Carrier Raven, Butters! Sorry, sorry, that's what the Carrier Raven says. Craig and Token, guard the back door. Butters, Kenny, Sir Douchebag, let's go inside. Ok. Stay close, Sir Douchebag. The Inn of the Giggling Donkey harbors the scum of Alzaran. A glass of meadle wine, please. No meadle wine today, only fairy ale. A pint of fairy ale, then. So, has, uh, anyone seen the bard lately? Ok. The fuck, dude? A cup of fairy ale isn't much if not accompanied by some bardic poems and songs. Sure, he's here, all right. He's got a room down in the cellar. Ah, and I shall pay handsomely for his services. Sir Douchebag? Butters, Douchebag, go down and flush him out. Princess Kenny and I will be waiting here to murder him. Remember, the bard can use songs to enchant. Don't let him get to you. Ok, da maache mir ons op de Wee fir an de Keller. Kucke mer, ob mer en fannen oder net. Sou, wat hu mer dann hei? Ok. Ah, do ass eppes dran. Klein Nadel hu mer mat. Nee, ech spillen de Bou. Oh Gott, oh. You think the bard's really down here? Kann ech schon alles wieder drop oder nee? Okay, mal nach Energy Drink. An do steet een. schonn, dass et de Barde ass. En huet Krätschen, ech ka mer scho virstellen, ween et ass. Ech hoffen, dir wësst och, ween et ass. That one sounded like it hurt. Kann ech net op hie schéissen, nee? Nee, et geet net, hie verstoppt sech do hannen. Da maachen I think se I mat de hear him. Reien. Hello? Ah, lass. Oh Jesus, it's the bard! Ah, et ass den Jimmy! Prepare for battle, weaklings! Elves, fall in! Douchebag! It's a trap! You should have never come here, humans. I am a level 10 bard, and with my loot, I shall power up my elven guards with magical songs of enchant... With magical songs of enchant... With magical songs of enchant... Mag magical songs of enchant... With magical songs of enchant... Mag magical songs of enchant... With magical songs of enchant... Oh nee. Mag magical songs of enchant... With magical songs of enchant... Mag magical songs of enchant... With magical songs of Ech ginn net ganz enchant... nach Réiringen. Mag magical songs of enchant... With magical songs of enchant... Mag magical songs of enchant... Magical songs of Okay. enchantment. Ah, okay, ech hunn gepackt. Dann leeë mer emol lass. There once was a maiden from Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow. Oh, wéi geil! Dat Spill hei, dat, dat iwwerrascht mech op all Enkel. Dat ass wierklech herrlech. Sou, ma géing ech soen, äh, elo mol eeschthaft hei. Äh, bon, ech muss méi oft spillen. Ech, oh, Heading, well schreift se an SMSen. Ech géing soen, mir huelen ons den do. Oh, putain. Okay, dat hat ech sou net geduet. Dann hu mer hei. Feel my righteous fury! Kucken, ob dat klappt. Oh, wéi schlecht. Ech wollt zwar e bësse méi erwaarden, mee muss ech ganz éierlech soen, ech hu ofgewäert. I have a nice lance that she sat upon The maiden from Stoneberry who is also your mom. Oh putain, dat ass definitiv net fir Kanner gemaach, dat Spill. Na, ech gi soen, donner mer dee mol eng. Sou, schéine Fortangriff hei, wonnerschéi gemaach. Justice be done! Zack. Nee, net getraff. No, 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 no! Ah, fuck, jetzt hab ech getraff. There once was a maiden from Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow. Deen Houeren Jimmy, dee maacht mech fäerdeg. Komm, gi mer him eng mat der Lanz an dann ass gutt. Wow, what a butt kicking. That serves him right. Dat hat ech net erwaart, he. De Klaus huet awer op eemol séier geraumt, he. Get down there and finish them off. I will protect the stick of truth. Stick Prepare of to die, you truth. kid. Ech mengen, ech weess scho wéi ech déi Folscher wäert nennen. The bard will reward us for this. Zack. Zack. Beg for mercy. A vu que dat Spill gespillt schonn hunn, weess ech och wéi dat heite geet. Muss mer hei a lass. Hey, Und tschüss. Sir Douchebag, up here. Moment. I'll handle this. Ah, da war dat. Au. Oh, schéin gemaach. Schéin. Wierklech béis. Ow, my ankle. I think it might be broken. Maybe I should take a look at it. Jo, zum Gléck hunn ech d'Matt ass dobäi elo geschoss. So. Yes, sir. So, gi mol hëllefen. There, there, buddy. You're gonna be okay. Thank you, noble paladin. My wound is healed. Can you get us upstairs? I think they locked us out. Okay, jetzt muss ich Nothing a level verstecken. 12 thief can't take care of. You guys go ahead. Okay, Moment. So, ma nach een erleedegt, bleift nach een. Nee, zwee, zwee. Mat se fäerdeg. Uh, Komm schon. are you gonna rape us? Ähm, an sech war een do. Wat fäert denn op een of? Dat verstinn ech net. So, de Chris huet mol eng gedonnert. Digga. Oh mäi Gott. A lass. Sou, heiliger Wuerzelschenk. Wat dat bréngt, keng Ahnung. Ah, da komm. Komm. Ah, ze fréi geblockt, fuck. Sou. Finish mer hien och. Zack. An tschüss. Hallo hien. Schéin. Dat war cool. Déi do Attack hunn ech nach ni gemaach. Dat ass awer ëmmer gutt, wann een e bësse ronderëm probéiert, géing ech mol soen. Alles geloot, wat ze loote gëtt. Ech loote, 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 loote. Ok, elo geet erop. Come on, let's get out of here. Ech hunn Duuscht, muss gäis drénken. Jo, dann gi raus, ne? For the elf king! Someone help! That came from the kitchen. Bleiwe mol direkt an der Kiche kucken. Take that! Ok, ech gesi do schonn. Die, wizard! That's how you want it, bitch? Fine! I saw a move. Ah, shit! Si mer dech mol lass. Ass nach een dee wou do ass? Ech géif soen, ech schiessen mol mat Bou direkt mol op deen. That Du didn't bass jo count! schonn wëld. Ech bin deen deen ech ugraff, hoffen ech mol. We will kill them with Yes. compassion! An esou kréien ech en. Bam, bam, bam. Lo hunn ech You den gave Moment it your best shot, and ausgenotzt. that's all Jesus asks of you. Your word is the command, my lord. Cartman, du Shall I kanns heal the net king, my stierwen. lord? Mee Or an maybe let sech him ass suffer ech just a little bit more? Hal blöd, blöde Butters do. Your Ass word net is the schwéier, command, my wat lord. Ah, de Mann. So. I'm not dead, you can't loot me yet. I'm not dead, you can't loot me yet. I'm not dead, you can't loot me yet. Ah! Hël dat, ah, dat wollt ech nëmme eng Kéier maachen. Quit it! Ah! Ok, ähm, Butters, Butters, Butters. Yes, sir! Hëllef dem Cartman There, there, ons buddy. Kinnek. You're gonna be okay. His powers were too strong. The bard, he's up in one of the rooms. They took Princess Kenny. They took her upstairs. I'm sure they're gonna rape her. Don't let them rape Princess Kenny. Ech suerg schonn dofir, dass näischt geschitt. Ech suerg schonn dofir. Du bass net fir näischt gestuerwen, Cartman. Als éischt kucke mer awer nach d'Kichen. Alles mat, mir kënnen alles gebrauchen fir de Kampf. Hallo? Tempeltrank ass och gutt. War et schonn alles? Ok. The Wizard King is done for! Take out the new kid while I go upstairs and make contact with the King of Elves! Ok, man ech fäerdeg. You're not getting past us, fucker! Ok, d'Schëld blénkt. Beg for mercy! Sou. We should give this inn a really mean online review after we're done. Use your magic on the front door, douchebag! Ok, man ech, man ech, man ech. Keng Suerg, Patrice. Hey, open the door! Ja, ech sinn am Gaang. Nee, nee. Sou. For the KKK! Ech springen d'Tour ass net fort. Come on, quick! End of the line, fucker! Don't let him get to the tower! Kënnt sinn, dass d'Hannergrondmusek fort ass. Ech hat elo näischt geännert. Okay. Ah, kann man och op normal stellen, ne? Sou, anwenden. Okay, anscheinend ass keng Musek do. Da kann man do dann näischt änneren, ne? Okay, kënne mer hei nirgends een ausschalten, ne? Dat kommt mer och net vun der... Ah, dach, duerf, do. Dat kënne mer, dat You're kënne mer. going down. Sou. Sou, ees mol lass. What are you looking at, pussy? Sou, dann bin ech fäerdeg. Was du fir Uh, are you gonna rape us? Magescher Hexenjäger. Ech krich en net. Du hues am éischt fäerdeg gemaach. Ah, dat war ze fréi. Fuck. Komm, a lass. Sou. Kriss du et. Bréngt Iech näischt. Ah, fuck. A wéi konzentréiert. Dat heescht, ech muss, souwäit ech dat verstanen hunn, eng Furzattacke maachen. Ah, klenge Mana-Trank, oder mir huele léiwer mol en normale Mana-Trank. Okay. Okay, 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 okay. Fir einen starken magischen Sie zusätzlich betäubt. Stop dicking around! Ja, und den do rechte Maustaste. Oh Mann, ech noch keng Gedold, gell. Putain. Äh, hol du mol en Gesundheitstrank. Zack, erof domat. Dee Tippchen do, gell. Ech trauen der selwer net. Ech man mol den doten dofir. By the hammer of Butters! Sou. Oh, I'm sorry. Mir hu mech scho näischt mat konzentréiert. I'm sorry. Awer guer näischt ofgewunn, gell? Do war jo eng eng top Leeschtung. Sou, elo awer. Ah, ech décke Blöd. Idiot. Putain, wat leeft? Lo geet rëm guer näischt méi. Sou. Ah, ech muss d'Potters wiederbeleben. Wiederbelebungstrank. Ech hoffen net, dass ech lo nach stierf, well ech se elo d'Schwieregkeet erhéicht hunn. Dat wär mega kacke. Sou, ech probéieren et nach eng Kéier. Geet net. Man, I could be watching TV right now. Ech kéint villäicht deen do kéint ech iech huelen. Wait, whose turn is it? Okay. That's just wrong. Okay, so ass gutt, so ass gutt, sou kréie mer se. Ech hunn ze fréi geblockt, gell? Kann net sinn. Da hei drénk mol eppes. Dir hätt sécher laachen, mee ech weess net, ech mengen ech hätt lo déi ganze Zäit op einfach gestoen. You should be dead. Sou, an dann eng Kéier dee Luewen. An hu mer et gepackt. Da muss nach dee klengen do erleedegen. Sou, deen ass freckt. Shit, oh putain, hat se an Ecke geschloen, gell. Verschidden Attacken huet dee Wichser. Sou, elo frecks de. Sou, an elo bleift ech. Komm, an drop. Zack, und tschüss. Merci Oh boy, a oh gudden boy. Owend. Where's the king? He's over there. He's hurt bad. Good thing my medicine skills are plus four. We'll revive the wizard. You guys get upstairs. Sou Bart, elo wäerts du bezuelen. Waldelferüstung, gesäit e bëssen aus no Zelda, äh no Link méisseg. Zelda, pardon, pardon, ech wollt hei net No hurry, onerfahren douchebag. The wierken. princess is just being raped. Barkeeper, Schnurrbart, Stärketrank, ass gutt, dat kann ech gebrauchen. Ok, a lass. Oh, stopp, do kann ech eppes huelen. Giggling Donkey. I know you want to get the Déi most out of Kacke, this game, déi but our friend is gepinkelt just hat, getting dat kann raped. och. Sou. Lo wäerts du fir bezuelen. Oh nee, ons Kinnigin, d'Prinzessin se gëtt vergewaltegt. We gotta get to the princess! Ah, do komme mer leider net eran. Wait a minute, listen. They're raping the princess right now. We have to bust in there. He's keeping her prisoner. Okay. Komm do rower, du. Ah. Äh, do kann ech eppes sichen. Sou. Okay. Hoppa, bingo. Kann ech do och drop schéissen? Kann nach do drop schéissen. Komm, mer fänken einfach mol deenen hiert ganzt Haus hei. Sou, zack. Ganz heldenhaft hei. Schéi gemaach. Du bass verreit, mei Léift. So, et ass Level 5. Cool. Offerte verfügbar. Gi mer mol kucken. Nee, dat do. Fähigkeiten. Wat hu mer hei? Sturm der Bulle. Wéi mer dann wäert dat op? Ah, dat ass nach gespaart. Äh, hu mer en do. Ëmmer schéi gläichméisseg. Princess Kenny, how badly did they rape you? I can't get through. E krut The nëmmen door den appears to Aarbechts be e bësse enchanted, so I gedeelt. can't turn the knob. You can't hold the doorknob, Bard. That's cheating. Yeah, I can. I have the stick of truth, which means I control the universe, and I say holding the doorknob is okay. Ah, can he do that? He has the stick of truth, he can do what he wants. Damn it! There's got to be another way into this room. Hey, let us up! You're not getting up here. The ladder's up here with me, and I'm sure as shit not coming down there. Ah, ech hunn elo Hatt, ah ok, jo, bon, ech weess schon wat leeft hei. Well, looky what we got here. I'm coming for you, baby. Oh, yeah. Oh, those are some big old bitties. Man, oh man. Mee ech Good wëll job, awer net, Princess Gone ech wëll de Butters. Wild. Double deep. Ech hunn léiwer de Butters, mat deem ginn ech besser eens, ech stinn net esou op Buddy Magie, powers. Zauberei a bla bla bla. Sou, wat hues de fir mech? Huele mer alles mat. Nee, stopp, do ass nach en Tirang. Do ass nach en Tirang. Zack. Jimmys Garagenschlüssel, dat ass mol praktesch. Even the attic's crawling with stinky old elves. Okay. I bet they like it up here 'cause it's like it's like being in a tree. Wat ass dat doten? Ah, dat ass e Pokémon. Stierft Mais. Verreckt. Komm du enk heihinner. Sou, ees emol lass. Da gi mer emol laanscht. Hei kann ech erop. Zack. Hei muss ech als éischt drop schéissen. Do steet nach een. Ok, lo sou, nee, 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 sou. Ah, déi Trapen do. Verreck dach. Lo wier ech. Du Blödsau, bist de geck? Déi Rat do. Bon, weess de wat? Probéier mol direkt déi nei Attack do. War dat do schon? Okay. So, lo kënnt Butter Summer Feel my righteous fury! Fäerdeg. Si wuel net dout, dat ass verarschen. Oh putain, du kann net sinn. Drecksféischen. Abwehr erhöht. Déi wësse wuel sécher net wéi d'Reegele sinn. Sou. Hallo du Butters. Sou, oh putain, ass dat net dout, dat kann net sinn. They got me. Ma mech fäerdeg. Dat ass ja lächerlech, dat ass ja lächerlech. Butters ass zwar dout, mee bon. Dibs on hitting that gong! Ok. Sou, loosse mer nach ee lass. Ah, mer ass all besiegt hei. Ah, dat ass cool. So, hei, Fort Elfen Schloen. Nummer Reutratte. Sécher eppes mat Steroid ze dinn, nee? Nee? Villäicht, villäicht och net. Sou, soss nach eppes hei? Nee? Ech drécke mol do. Tschëss. An hei komme mer erof. Well ons net erwaart, dat gesi mer direkt. Wann ech géing eroferkommen. Ah, ech muss doranner goen, okay. You've nowhere to run, Bard. Give me the stick of truth. Take it from me if you can, Wizard King. Step forward now and fulfill your and fulfill your Step forward now and fulfill your Step forward now and fulfill your Oh, Scheisse, ech wëllt net iwwersprangen. Step forward now and fulfill your Day, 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 day. Step forward now and fulfill your de Ah komm iwwersprang mer et. Step forward now and fulfill your destiny! You are no match for a grand wizard! The stick belongs with us, and I shall use every bardic power in my class to keep it from you! Fine, you wanna throw down, brah? Kick his ass, douchebag! Who is douchebag? That's Sir Douchebag to you, and he's about to teach you some manners, Bard! Shit's going down here, motherfucker! Ok, wat geschitt elo? Wat sinn dat do fir schwul Raten? Bon, ok, mir wëssen, wéi dat mat de Raten war. Äh, kann ech hien ugräifen? Ja, natierlech kann ech hien net ugräifen, dat hat mech jo erëm gewonnert. Äh, ma da kann ech hien ugräifen. Oh, wat? 1620? Ass dat e bësse vill, nee? Nee! Halt, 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 halt! Ah, hie brennt Béises. Elo mat direkt den Hammer der Stürme. Feel my righteous Ech fury! hoffen, dat klappt. Jo, et huet geklappt. Dat ass gutt. Sleep now, the whippoorwills are dancing. Ech wëll der Pen. Nee, nee, nee. Gently now, put your my mind to Oh Gott. rest. Wow, what a terrific. Oh, elo pennt en wieder. Dat ass jo kann net sinn. Äh, ech gi soen, mir hunn e Stärke dran. Dann ass ons Power schon mol direkt e bësse méi uewen. An dann huele mer. Ech mat an de Keul an zwar mat 15 Angriffer. So. So. Ups. Wow, wat? You Da hab ich schon swine shack. opgepasst, gell? An eng. So. Putain, ech kritt awer That all méi you got? Äh, soll ech Rambole probéieren? You think you're better than me? Ech géing soen, probéiere mer mol. Ja, ech krut se béis an 't ass en plus am Angscht, dat ass gutt. Sou, komm, wat ass? Nee, nee, net déi do. Mee mir huelen déi do. Ah, et ass keng. Brauch en Machtrank. Lass Patas. Ah, lass. Do an deen doten. By the hammer of Butters! Oh, I'm sorry. Okay, net vill bruet. Sou, lo ass et un dir, Sir Douchebag. Sou, und tschüss. Ah, net nach e bëssen. Sou, lo du Matas. Gëff em de Rescht. Mat dem Hummer de Rescht kréien. Bah, und tschüss. Whoopee! Mir hu gesiegt. The stick is ours! Yay! Yeah! Woohoo! Sou, dat ass also dem Jimmy säin Zëmmer, huelen ech un. Wat hues de alles fir mech dobäi? Krücke der Schwäche, Geld, Manatrank, Text, Philipp, déi Kacke wou en gëtt anscheinend zimmlech vill hat. Ready to leave, Sir Douchebag? Nee, hal de Mond. Okay, but hurry up. This inn is no longer safe for our kind. Ja, okay, lo halt déi Fress. Putain, wéi vill mol gëtt dat Buch? Kucke mer hei nach dran. Videospill, wéint ass dat dann? Shadow of the Cyclopus. Find his running Keine shoes. Just kidding. Boah, wéi krass. Waldelfenmütze. Hey, lo kann ech mech ohne Video. Waart mol. Inventar. Wat hu mer hei? Waldelfen. 8 Rüstung, 5 Rüstung. Sou. A Waldelfenmütze. Fügt eine Rüstung hinzu. Gesinn just den Link mat Bart, den Dschingis Khan Link. Waart, maache mer dat mol anescht. Huele mer, ech mengen d'Hoer si gutt, d'Hoer déi si gutt. Huele mer nach dat blot A do wech. Sou, an de Bart muss wech. Sou, hunn mer de Link. Just dass den halt vläicht mat senger mega Keule ronderëm leeft. Dat ass méi schlecht. Cool. Dat ass cool. Dat ass coolt Easter Egg. Wann wann et dofir geduet ass, ech weess net. So, dann verloosse mer am Ready to leave, Sir Cartman Douchebag? déi Plaz hei. A lass. Kucke mer wat geschitt. Mir hunn Stick de of Stick truth is of back Truth where it erëm. belongs. Great job, men. Douchebag, for your heroic deeds and valiant self-sacrifice at the great battle of the Giggling Donkey. I hereby make you an official member of the Kingdom of Koopa Keep. Welcome to the Merci. KKK. It's getting late. The Grand Wizard needs to go night-night. Okay, Mom, thanks for pointing out bedtime for everyone. It's a school night, hon. You and your little druid friends need to... We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards! Oh, that's it. You're going to bed. The rest of you better get home, too. Ech mengen ech muss dann och heem. Da géing ech soen, da setze mer emol eng kleng Paus an da gesi mer ons bei der nächster Kéier erëm hei bei South Park. Ech soen iech Merci, bis déi nächst Kéier.